Ekina gi'okogania gotugutera are ekina ki'obokurumi eki kemobwateranetie omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua amo nabanto bande, nigo giaba kegotegerera obene rituko ria rero ase ekegambero ekenene kia Milimani ime y'omochie o Nairobi. Korende koreng'ana nobosaiti bw'ababokoruegwa, nigo ekegambero kiaba gekoeneki buna mbaraba bakorua birori bisaine kobwatekana nekina ekio. Korende koreng'ana nomonachi ekina Victor Wakumile, Nigo aeneki buna rituko ria ankio nachie korwa okonacha gw'ekina ekio. Unless the investigating officer as he has requested is given more time to complete Unless the investigating officer is given more time to complete investigation. Before the DPP prefers, proffers charges against any person, they should first have full disclosure of all the documents or evidence they wish to rely on. It's within your power. Come, come, take a few photos. You never know. And then probably a last. Yeah, yeah. Just come. Let's see each other tomorrow. 9:30. We'll be done within 20 minutes.